Ofo alofa atu i le Suafa mamalu o Iesu Keriso, le Alii ma le Faaola, i lenei taeao a o alafai mai ai lo tatou atunuu i fanuga lelei, ia tatou tapuai i le Atua. Le Alii e, e ou le silisili ese ma le malosi ma le matagofie ma le mamalu ma le malualii, auā o ia te oe mea uma o i le lagi ma le lalolagi. Le Alii e, e ou le Malo o faasilisili oe, e silisili i mea uma lava. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, e paia, e paia, e paia lava lau Afio o le Atua o au, o le malosi ma le mana uma lava, mai le vavau e oo lava i le faavavau. Alafai fiafia mai lou atunuu i lenei taeao le Alii e, ifo ma punonou ma o matou avatu le taulaga ma le viiga ma le faafetai i lau Afio. Tapuaiga ua faia nei, faapaiaina ma papatisoina o matou loto, ina ia ofoina atu ai lenei sauniga, ia viia ai lou Suafa e faavavau. Ona Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola ua ala atu ai la matou nei tatalo. Amene. O le a tatou pese atu i le Atua i le pese e 305, Le Tama e, ua ou mau ai. 305 le pese o le a tatou pepese ai. Le Tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Au Taumafai, Tusi filifilia ma le feagaiga tuai o le Tusi Perofeta o Amosa, a o lona mataupu e 8, faitauina ia le fuaiupu e 11. Amosa a o lona mataupu e 8, faitauina ia le fuaiupu e 11. O le manatu autu, tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Au Taumafai, talia le Alii manu o maua le avanoa. Talia le Alii manu o maua le avanoa. Faafofoga ia o Afioga Paia a lo tatou Atua, o lo o faapea mai le Alii le Atua, faauta e oo mai aso ou te tuuina atu ai le oge i le nuu. E le se oge i mea e ai, po o se galala i le fia inu vai, a o le oge i le faalogologo i afioga a le Alii. Faamanuia tele mai le Atua e ala i le faitau ma o tatou faalogologo i ana afioga paia, ma ia tumau atu pea ia te ia lona lava viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Fai ma matua o le lauga le fuaiupu e 11. O le Amosa o lona mataupu e 8. Ou te toe faitauina atu. O lo o faapea mai le Alii le Atua, faauta e oo mai aso ou te tuuina atu ai le oge i le nuu. E le se oge i mea e ai, po o se galala i le fia inu vai, a o le oge i le faalogologo i afioga a le Alii. O le manatu autu, talia le Alii manu o maua le avanoa. Manatu autu lena o le au taumafai mo lenei vaiaso. Talia le Alii manu o maua le avanoa. E le se mea fou, po o se aoaoga fou e tau faaofi tagata i aiga i le Malo ma le atunuu o Isaraelu, le taumafai e faailoa le Atua. Ua leva ona nofo ilo ia ai ma finagalo o Isaraelu le Atua. Latou te iloa o i latou o le nuu o le folafolaga, fai mai o i latou o le nuu filifilia o le Atua. Sa latou iloa ma faalogo foi, vavega ma mea matautia na faia e le Atua. Ua aoaoina foi le nuu i mea e ao ina faia i le va tapuia ma le Atua. Sa latou iloa talu mai le amataga i o latou augatama, sa aoao mai e Mose ma nisi o uluai perofeta. Sa tuutaliga mai i matua seia faasolo mai lea augatupulaga. Lea lava e oo mai lava i le taimi o le perofeta o Amosa. Ae ui ua leva ona iloa le Atua, peitai e moomia pea le faalogo pea, faafofoga, ina ia mafai ona talia ma ola i le upu a le Atua. Ia le na o le iloa ma faalogo i le Atua, na ia mafai ona talia ma usiusitai i aoaoga ma le finagalo o le Atua. E ia ona aumaia ai le manatu autu, talia le Alii manu o maua le avanoa. Tai faapea le lapataiga a Amosa, pei o atagia i lana perofetaga. Perofeta o Amosa, faapea o se tagata e galue i fanua, e le gata ina ola ae, o le atalii o se fai lafumanu, ae sa galue foi o se fai faatoaga. O lona faiva lea na galue ai ma faaaogaina ai e le Atua. Lea foi sa faaaogaina ai e ala mai ai lana feau i lona nuu. Fai mai ia upu a Amosa e pei ona fetalai ai le Alii, faauta, e oo mai aso ou te tuuina atu ai le oge i le nuu, e le se oge i meaai, po o se galala i le fia inu vai, a o le oge i le faalogologo i afioga a le Alii. Le popolega lea na i le perofeta i mea o lo o ia vaai i ai. Oo mai aso e tele ai meaai ma vaiinu, fau ma soloi ai mea e faamalie ai le tino o le tagata. Peitai ua oge le nuu, i le faalogo i le upu a le Alii, ua oge i le itu faaleagaga. Ae faatupu manatu mo i tatou, pe aisea ua faapea mai ai Amosa, e oo mai ai aso e oo ai le oge, oo mai aso e oge ai le faalogologo i afioga a le Alii. Sea ua augata ai ne faafofoga ma le faalogo a le nuu i le Atua. Fai ona faapea, atonu ua manatu Isaraelu, ua masani ma ua faalogo soo i le Atua. Latou foi o tagata lava ua filifilia e le Atua, leai lava se isi nuu po o se isi tagata. Atonu o le ala lea na ala ai ona tafili saunoa Isaraelu, latou lava o le nuu filifilia. Lua, na o le faalogo a ua le lagona. Afai foi o faalogo, ae o le uiga moni, e le o talia, auā ua ave le faamuamua i le itu i le tino. Peiseai o le tulaga lea ua i ai le ola faaleagaga o Isaraelu, ua mafuli ma faamamafa i mea o le tino. Pei foi ona tau vaevae ma momoli mai ai e Amosa le ata, faatusatusa ai meaai, vaiinu, mea sili ona pele le tagata, faatusa agai afioga a le Atua, mai ua ama i mea faaleagaga. Ma o le itu foi lea ua tafili saunoa ai, amata mai lava taitai, tagata mau tofiga lautele, feau lea e pei ona tau molimoli atu ai e le perofeta. I le aotelega o manatu o le perofeta, e le o faapea ua oge le laugaina o le afioga a le Alii, leai, e le o oge. E pei ona i ai le pese le EFKS, laulau mai pea, upu malie, upu lelei, e le o oge. Na e faafofoga ma faalogologo ai pea. Peitai o atagia mai le olaga ma le soifuaga o le nuu, e le o fia faalogo, aisea? E le o fia talia le afioga a le Alii. A le taunuuga o le lē fia faalogo ma le taliaina o afioga a le Alii, lea e tautala ai ia le perofeta. Ua ia vaai ai faafitauli ma le agasala o faatino e le nuu. Le atunuu e o Samoa, i lenei taeao, o le feau lea le talalelei mo i tatou uma. Talia le Alii manu o maua le avanoa. Leva ona tatou faalogo i le Atua, ua tatou malamalama foi, silisili ese ma mea matautia e mafai ona fai e le Atua mai lea taimi ma lea taimi. E le se aoaoga fou. Leva ona tutaliga ma aoao mai e nai o tatou matua ma tuaa, talu ina taunuu mai le talalelei. Sa faavaai ai foi nai o tatou matua, lava foi ai tatou. A o le feau mo i tatou, aua le fiu e faalogo i afioga a le Atua. Aua le fiu, aua le iva. Manatua ma faamuamua pea le Atua, auā e le se feau nei, o le feau ma le taulogologo ua leva ona i ai. Ioe, o le tagata lava ia i le lē fia faalogo, e afua ai ona tutupu faaletonu ma le ola femoumouai. O le tagata lava ia i le lē talia ma le lē usitai i le upu a le Atua, e mafua ai ona aliae amioga ma faatinoga le talafeagai ma tonu. O le itu e ao ina o tatou fai, ia faaauau lo tatou fiafia e faalogo, ia o tatou talia faamaoni i le Atua. Afai ua tau mafuli le ta faalogo ma lo tatou ola le soifua i mea o le lalolagi, afai ua sesē le faamuamua ona o le tuinanau i mea o le tino, lo tatou taimi lenei e toe fafaga ai lo tatou ola faaleagaaga. E le o le fafaga ma le faapa o le laualo, tulou, i meaai mai faleoloa, a o le faatumu o i tatou i afioga a le Alii. Taeao o le aoauli o le aso ma le taimi lenei, toe faafouina, fuataina ai le soifua ma lo tatou ola mo le Alii. Afai ua tatou manatu e faatino se mea lelei, tonu o le aoga po o le aiga, o le atunuu, le Malo, le ekalesia, se isi lava tagata, Se mea lelei mo le isi aemaise o se mea e fiafia mai ai le Alii, ia fai nei loa, manu o maua le avanoa, manu o maua lo tatou malosi, ae aua ma le toe faatali. Aua ma le faatuai, aua e le faatali le taimi ma le aso i le tagata, e faapena foi ona le faatali le taimi ma le avanoa a le Alii i le taimi ma le avanoa o le tagata. Ioe, e le tau masina ma tau sekone le tagata i le taimi o le Atua. A o le uiga atoa lea o lenei feau, tau feoloolo pe a oge i meaai ma vaiinu, ae a matutu ma oge loa le ola mo le Alii, ona le aoga lea. O le faalogo ma talia e le tagata o le Alii, e pupula ai ona mata faaleagaga, na te iloa ai o le Alii e pule aoao i mea uma, o tausi ma faamalie ai lona soifua ma le ola o le tagata. Na te faia ai foi faaiuga o filifiliga ma galuega lelei, aemaise o amioga finagalo ai le Atua. O le tuualalo le talalelei mo i tatou mo lenei aso, e pei ona faamanatuina ai le kalena, le tusi faitau aso, faaupuina faapea, o le aso o le Au Paia, faamanatu a le talalelei. Se i toe silasila ane po o a mea o aafia ai o tatou avanoa, a mea o aafia ai lo tatou faalogo, lo tatou taliaina ma lo tatou filifiliaina o le Atua. Fai mai le mau a Luka, a o toe o se aga maea taimi o Iesu i le lalolagi, fetalai ai le Alii, ana e iloa o oe lava i lenei aso, o mea e manuia ai. Maliu Iesu i luga o le satauro. Talu lona tuu avanoa mo lona nuu ma ona tagata i le lalolagi. Fai mai le tala a le pagota sa i le itu taumatau o Iesu, te le matauea i le Atua ina ua o tatou sala faatasi. Tonu lava la ta sala. Ua na tau ia mai taua e tusa ma mea na ta faia. A o ia nei, e leai se mea e le tusa na faia e ia. O ia toe faapea atu lana alaga ia Iesu, Iesu, ia e manatua mai au, pe a e afio mai i lou malo. Mai le tali a lo tatou Alii. Moni, o le aso ta te faatasi ai ma oe i Parataiso. Talia le Alii manu o maua le avanoa, manuia tele, feau ma galuega o lenei aso. Le atunuu pele Samoa, ona o Iesu. Amene. Ma tatou talosaga, talo le faafetai, faatoesega, o momoli atu o tatou manao i luma o le Atua. Te ia o tatou ifo ma tatalo i le Atua. A o matou i ai lenei taeao totoa ma lenei taeao manino le Alii e lo matou Atua. A o matou faalogoina ai le tausagi o manu i luga o fuga o laau, papai mai o le sau malu, o le sau o le ola e taia ai le tagata. Ona o matou faapea ane ai lea ma lo matou loto faamaualalo, ia saga viia pea la ua fio o le Atua. O le Atua lava o le vavau e oo lava i le faavavau. Tumau le viiga, le faaneetaga, le faamanuina o lou suafa. Auā o la ua fio lava o le Atua foafoa, o le Atua o ananafi, o le aso ma i e lua, o le Atua fai vavega, le Atua ua alofaina lenei atunuu o Samoa, pei ona o matou aulia mai ai lenei taeao ma lenei aso fou, o le aso e faaopoopo i aso faitau o le soifua ma le ola o lou atunuu. Faafetai lo matou Atua, matou maua le toamalie. Leai se mea e gase, pe la agavale i totonu o lenei atunuu. A o matou mafaufau foi, le tele o faafitauli faalavelave ogaoga o lo o tutupu i so o se tafa o le lalolagi, matou te le faameo ai, ae matou te lagona le loto faatauvaa i ou luma. Auā o ai ea lenei atunuu ua e alofaina lo matou Atua? Faafetai, manuia tamā ma tinā matutua i totonu o lenei atunuu. Manuia ona taitai o mauga tetele, seia oo lava i se aupito itiiti. Manuia la matou faigamalaga ina ua o matou toai mai foi i lenei vaitau o le tausaga. Ui lava ina tele fita ma faigata e afea le ala, e le o taumamao pea lau afio le Alii e taitaiina le folauga a Samoa. Faafetai poto ma le atamai o taleni ma agavaa, mafaufau lelei e te foaina i ona tagata taitoatasi, faiva ma tiute o lo o galulue eseese ai, valaauina o tofiga, taufai atiae ai e tagata o lou atunuu lenei Malo. Ia viia lau afio lo matou Atua. Le maoae so matou tamaoaiga, le maoae se tulaga o lenei atunuu, a o lau afio le Atua o lo o i ai le mamalu, le tamaoaiga, o le matagofie ma mea lelei uma lava, lau faasoa o lo o manuia ai lenei atunuu. Faafetai, matou faalogologo i lau upu i lenei taeao, e le uma lona aoga ma lona taua. Faafetai ona o le upu folafola, mafai pea ona o matou faalogologo i ai, tupu ai le faamoemoe, le gata i le galuega o lo o faatino, le au auauna o lo o laugaina lau upu, ae faapena foi le alu ai o le talalelei i totonu o lenei atunuu, ma le soifua faatuatua ma le ola galulue o lou atunuu atoa. Faafetai. Faafetai ona o le mana o lou Agaga Paia, taitaiina pea i matou, fesoasoani, aiaina, faaiuga, aemaise o le folauga a lenei atunuu, aemaise lava o taimi e le taugalemu ai. Faamafanafana ma faalototele lou agaga ia Samoa. Faafetai, Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, na e maliu ma e toe tu manumalo, o le faaolataga lea, ina ia le fano lava se tasi e faatuatua talitonu, a ia maua le ola e faavavau. Le Atua amiotonu e, faapalepale mai le ifoga a lou atunuu o Samoa. Faamagalo i ona taitai, taitai faale-Malo, taitai faale-atunuu, ekalesia, seia oo lava i ona tagata lautele. Afai ua sese le faamamafa ma le faamuamua i nisi o taimi le Alii, pe afai ua mamafa i matou i le itu i le tino ae ama ai le tō matauina pea o le soifua faaleagaga o lou atunuu, magalo mai ia te i matou le Alii. Faamagalo le Alii e, auā ua fesouaina le faafofoga ma le faalogologo a ou tagata faatuatua i lenei vaitau. Tele o suiga ma i ai nei tai faanae i le lalolagi, faapalepale mai auā ua avea lea ma ala faalua fasasi femoumouai ai savaliga a lou atunuu faatasi ma lau afio. O a ni o matou sesē, o a ni o matou faaletonu, o matou aioi i lau afio, liuliu alo mai au fofoga alofa, magalo lenei atunuu atoa o Samoa. Matou tatalo le Alii e lo matou Atua, tausia lenei atunuu, a o lamalama faaiu ai lana faigamalaga, faaiuga o lenei tausaga, e pipii lava tia e mamao ala. Na o lau afio lava o le Atua e te silafia le ala tonu o lo o agai ai lou atunuu, aemaise o le i ai i lenei vaitau, afa ma matagi malolosi, tele foi faalavelave ogaoga e ono tutupu mai ai, puipui ma laveai Samoa, faamanuia i ona tagata lautele, faatuputeleina pea lo latou faatuatua ma lo latou talitonu, ma le taliaina o lau afio lo matou Tama. Ia e agalelei ia faamanaina foi le upu folafola, ina ia avea lau upu suamalie i la matou faalogo, fai ona tupu ai le faamoemoe ma ola soifua ai pea lou atunuu o Samoa. Nei aso i feau ma galuega, tatou ma lau afio e lelei ai mea uma matou te fai. Aua lava ne i faia o matou loto, a o lou lava finagalo. A manuia mai le Alii e, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le ma le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, tumau mai lea i luga o si o matou atunuu nei o Samoa, ia i luga o lau fanau i le lalolagi atoa, e oo i le faavavau faavavau lava. Amene.